Para cortar bien con una motosierra, algo fundamental es que tengamos bien afilada la cadena, y para eso os presentamos este producto, un pedazo de afilador nuevo que tenemos aquí en Trasierra Tool. Es metálico, viene con los ángulos perfectos para tener un afilado óptimo, para que no tengamos ninguna imperfección, que se ajuste bien y que hagamos el trabajo perfectamente. Con esto lo hacemos muy rápido, muy fácil, y sobre todo con este tipo de afiladores lo que nos ahorramos es tener que hacerlo a mano, la podemos cagar y es algo muy delicado. Así que si quieres más información, quieres saber más sobre él, entra en trasierratool.com.